Education line no pore ou. Master. Joto satro phainai rao no aini khaphang khakchangmo yaphai ou. Hing khe tini chung bo somoi maimo le chung unexpected dei se thanng ha, chung skang chilai si sao ya, are pho miya wo no chung information mai ou. Nang bo panda wo chung, nang school no chung select khe tongmo, nang bo panda games and sports ni baoh ye, sports material distribution no nang no chung khaihnaima hing ye kabo hing ye chung sao, bari khakchangma tongmo hing khe, chung taoh jora le ang je hahmo ni ang 3 years ka ha chini school wo, arpho chung bodei khe ma opportunity mai ya pho, tini no chung maimo bai ye khakchangma tong ou. Ang bai ai satro rao le phaimchumo se bosu chouh ya, tre se phaimchu brao le. Chung 20 jona hing ye mo no se brao le 100 jona se phaimchu ai satro le ro. Abo bai ye asuh khe khakchang samai ya, chung bo manoi je chung mai no thangmo ro bsing yo chung abo no kaham khe tong ye no chung buskang wo studies wo mohang ya mani, tre chini bo chini physical fitness side wo pho no chung tre bekhe improve khe nai chung abo no pho choung nai. Hing khe chini thing yo le satro pho tongphi ou, je special satro dei khe tong ou. Brang yoga khemo dei khe je khemo pho brang le betha naithaoma khe khemai nai pho tong ou, aro pho chung taoh jora chung abo expose ong ye pho chini thing yo. Hing khe chini school wo chung games and sports wo jora chung asuh sathai mai ya pho, are pho buskang wo le chini field ktorma tongmo ba chung taoh bo materials mai nangmo bai no chung taoh sisa chini hostel je tongnai rao no pho kaham kaham khe thung ye brao no pho study time juda, sports time juda khe chung baoh tongmo tong ou, abo rao no chung kaham khe brao no, brekhe brao no baihkhouh ri ma, jang games and sport khaoh wo chung sathai nai. Hing khe taklai chini school result le 100% no ong ha. Distinction keni tong ou, matric ni distinction hingma khe jepho 80 plus ong thangnaima tong ou kenoi. Hing khe first division khe bo 36, hing khe second division khe bo 19, third division le keha chouh se. Khe bo chini school result hammo pho nrao joto nrao uaingsouhmo bai se ham ou. Nrao jang jani satro no aro tinang ye phrungmo yangmo khe chini school result hammo hammo. Khe chini taoh wo je school satro tongnai rao pho besir bak le hathái no. Matang jang Ganganagar side ni pho, jang kha bangma se, ajang Ganganagar side ni pho hathái ni se ajang brang pho, are pho brang pho result kaham ma rao no khe pai ha. Miya khe ajang brang pho ni je master hoihnai rao brang chung no khakchangmo sasa ou, mang khe nang school wo tinang no chini result ham kha ye. Hing khe ang bai ye buskang wo pho chini bo panda no saikhuhlai di, chini result kaham khe naima chini school wo pho. Hing khe je ro tongnai rao, satro tongnai rao no pho ang saimchu phi ou, nang pho hamya ya, ham ou, nang sathai khe nang pho mai ou. Hing khe asuh ro ang satro tre present ong nai hing ye asa khaimo no, are sa le kom no thanng ha. Khe arpho chung mma mpha saohthaihmo dei no nang chraiha rao pho saohthaih nai. Hing khe lekha pore ma le chung nijer kha bahchamung ya khe tei keha phrungmo le, pore di, pore di hingmo le chung thosuh ong di khe ma tong. Abo bai ye ang nijer pho student life wo ang sa struggle khe bi. Aini mma mpha pho gorib no. Are hing pho aini mma khe betha strict, ang nono sakhnari ya. Aini mma khe suri ya lekha pore bo de bo le. Latha tui se naisa tongnai se. Abo bo se tini yo ang bosuh jora wo ang bo nang buskang wo bahcha kau sa tongmai ou. Abo bo no tangmo chung bo buskang wo joto suh chung bo chini studies ni side wo chung thanngnai nang khe, chung kma khe nai nang, chung no mma mpha chung no kma khe bo ye chung no aro zaga wo chung no thanng ye tinang ye thepha tong chung si ya nai nang ou. Khe boro chraiha rao chrai kaham rao nuh ou. Hing khe boro ni bsing pho betha talented tongnai hing si ou ang. Chini studies wo side wo maha no taoh jora chung baihkhouhmo pho nuh tong pho, buskang wo le jepho chung, jepho jang chini physical fitness kha bai pho no bekhe chung improvement khe naima chung abo no saohthaih nai. Hing khe chini houhgra rao bangma kau kaham sa khe nang pho ba ang tre somoi asuh la si ya, asuh no khakchang ha. Yaphaih nai panda wo kabo nai chini, brao joto ni buskang wo brouhma kaham khe chini sanai, chini bromnang ATISA ni president, Hamrekha Reang no jora yaphaih nai. Sara de, nung Tangsouh Rai ne? Acha, khakchangha Kaubru bai mupha man bai ye. Acha, nung khe mtui school ni student? Acha, nano tini yo mtui organization ong ye manoi ri nano? Anando Bazar. Anando Bazar. Atisa de? Atisa. Oh, kma kma items ma nang aro? Bangma se mai ha, football khe, volleyball himo, khe badminton himo no mai ha. Ball boot pho tong. Acha, nrao khaphang khakchangma rao le je rinai ni sahka wo san de chung? Betha khe khakchang phi ou, mami khe chung no pho, bodei ma somoi yo chung no pho, first time ba chung no pho yaphaih phi bo panda wo chung pho bari khe khakchang, chini school day yo pho chung bari khe khakchang, bo je chung no yaphaih nai panda wo bari khe khakchang ma tong. Acha, acha. Nungnai satro, ikono rona de bo ye, BAPP scheme ni program bo satro no ma, manoi ba na, khe bo manoi ba na chung program chini mo, khe bo chini mo program ka, so, khe bo chini mo.